Karbi funny video ke lang long way aphan Jonasing Rongphar YouTube channel halan tum subscribe ke luma. Subscribe lo, lapan bell icon da bera lo. Labang so funny video ka salam vera bang pu. Jonasing Rongphar soi dek. Lasi alang linon Diphu medical college long sini thom so chalang bom lo samedak un elo pa jonya lang pan hojai pon ikan lo. Alang li Keso bangke ang hope na vivang red kopia potong profesor ka plang ne chini ne. Lasi alang li ke meta prang ipal tum kado weta ana mardom pidun holo na. Kardom nelemen kamsing be nangli tum thumbnail ke lang bana chini ikpo lasi pini alam bang ke li nangli tum ben choningri nun kang tunga bang ke la hello Elitum kachinghon nei akehai sar Jonasing Rongphar alangli Keso Thek tiklo non Keso bangla pon chini dunde sitame tumi dik malom pen li tapinang an khobor enun lo alangli keceng ahod bangke ang hopen sia vijangaret pusipu pinangan avi neli a video clip bang mana subsowet sitaminang paklang ponik po avi kijang apot alangli status long achi bisi neli thekdonong lo whatsapp long lapen a phit chot abang ke anukan benta avi wangaret pusipu anukan ben avi kiwang apot alangli photo status long chi update la ta thekdonong lo lapen puthot alangli la sopena phit injection chi en lo pharmacist analong alangli arideng tangkata kadure hektik puajok lapen halasot pen alangli la puson injection chen bo mamat arning samalam komujet posibirta long thulo lapen puthot arni nili ako birta enun thulo aning arlo along amek do a puason se nili arjudun long lo lasi alang linon Keso kachelang ji aphan mate tangka kadure ya jok pen pinanganak kisung do ikok tahai lasi neli kachoningri tun kang tunga bangenang litum phan la helo neli dak bengekon alangli kache share podo laso pod bang piponik det po lasenang litum asap savet sitame kerap bang kipajir dun ke kenang sot nonason akisung hut kachirapdun helo Elitum kachinghon Thek lo lasi alangli Keso ta non ke aphit ong nang bat ong posenili berta long dun lo non pini an abangke alangli Diphu medical college along si Keso pinang an ke chilang lo tumi dik abangke sita pini an abangke alangli dak amata Keso kachelang alangli un elo pusi alangli phan hujai hospital long ansi alangli phan to ikjoila lasi non haladaksi alangli Keso chilang dam ikpo pusi alangli pinia bangge bar iglo lasi tami Elitum non jasimet kechirapdun nangji bang ke alangli phan Keso bang kepa meji phan un an ke Elitum rapdun iknangji lapenge Elitum kachoningri dun kang tunga bangke arnama herjumi lan so se alangli phan suri akardom Elitum ardom iknangji alangli phan Elitum ko anon ne kachinghon Elitum kaduk kaveta kachini negali neli ik Mukrang video clip ta mohet neli en poniglo Karbi funny video ke lang long ver je phan Elitum Jonasing Rongphar channel subscribe e loma pu Karbi funny video ke lang long ver je phan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe loma lapen bell icon da beret lo wow keceng hot pentalang li la sonje kachi pupu la se alang li phan ning duk pik alang li ko an ne kachi paduk alang li lun ta lun mate funny video ta Elitum phan ko an ne keceng hot pen alang li Elitum manang paklang pi Thek la son abang phu phan ke Elitum kachirap du nangji non akenang sot lo lasi Elitum non jasimet pen nang Elitum phan nili jongjung pen kachoningri dun kang tunga bangela helo nang Elitum asap savet sitame tangka kerap dunji phan senili Ding-ehhso channel la hin benta sapsu kachoningri dun ki parsi ke bangke la helo lasi nang Elitum kido mate kavedet puphan ke nili pudunde sitame asap savet sitame nang Elitum kerap bangke pidun ikta mate hirjumeta alangli phan Keso kachelang kemi pon bom je phan Elitum hirjumi bang ta hang pidun nangje lasi pini nili ning chikhangon e pen nili Ding-ehhso channel la hin pen asap savet thiheka video pen nang Elitum phan ke pachini ja phan se nili labang so video ke paklang pon lasi nang Elitum kaduk kaveta nili choningri dun li thotlo
nang letum kerap abang pidun ikvek tha lasi pini nililam the lapan si ing tonikok lo kardom